Lahorijan along ganja pen bang kethom atum police arideng kaching nang pon. SI nitu sekia lapen alang liri sanghua atum lapen bokozan 20 CBN CRPF atum celang si Lahorijan along special naga checking kapadopon boma hud ihumahem konglong Verne bearing number AS01 MB 4394 along kiri kakuruk duna hud lin 61.41 rakia hormut mate ganja longpon lapen motor kebek abang phupen pen bang kethom atum aphan mapping nang pon long kaching nang lok chek abang kethom atum amen Muhuripur Rama Ata Thomkep Apo Amen MD Bhaiti Ali Jajuri Morigao Asor MD Tajamul Husia Ata Inkoi Lasarkep Apo Amen MD Tajamul Husia Jajuri Morigao Asor Lapen Karlitang Abdul Salam Asopo Babul Sekia Ata Klikep Arong Jajuri Saru Masjid Adung Morigao Asor Pusi Pangthekpon